háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 7 mac, 2021 só. Aijja yó onorár muúntu háziri kessú Arkanor hóbor, ar kessú Bangladec muhájor kemor hóbor loiyóre. Aijja onoráre foóila cúruttún Arkanor kessú hóbor hoiyúm de héçe diyán part loi hoiyúm. Yíanottún 8 tarík, 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík, iínor mazé Mondu, Butidong, Ratidong, endilla kessú bórdari toónor mazé faní uçí uçí bicí górbari ókkol luksán ói giyói Ruáinggar. Eçé de asé zenne oinno dórmo ola ókkol asé, héndilla Mog, Hindu, Samma, Murung, héndilla aró oinno oinno zat ókkolóre Mog bagi ókkolé modot goré Ruáinggare bad diyóre. Héndilla kessú hóbor hoiyúm. Ar héndilla Copru toónoré ekkada militari gáñthire Mog bagi ókkolé mariyóre héndilla militari ókkol dáfaiye hoódde héndilla ekkán hóbor asé. Ar héndilla Aikkafor babote kessú hotá hoiyúm. Ar Bangladecór muhájor kemor mazé añára Ruáingga zeni muhájor kemot mazí ókkol asé, mazí ókkolor zoriya endilla am pablik ókkolé duk fadde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanor zennán Butidong toón asé, yíanottú cúru gorí. Ze toónor information añára fai, hé toónor informationoré age hóbororé onorár muúntu tulí dóri. Zendilla Butidong toónor mazé bicí górbari ókkol luksán ói giyói goi, yíanottún 5 din zenín zóror zoriya faní uçí uçí manúic ókkolor luksán óiye de asé, ar héndilla bicí górbari ókkol báñgi giyói goi. Eçé giyói de haliya foór loti uçí héndilla 13 taríkotte, 12 taríkor din baade loti Mog bagi ókkolé héndilla ULA r torfóttu óite, AA r torfóttu óite zaiyóre cek gorí cek gorí manúic ókkolóre modot gorér. Zenín Hindu asé, ar Mog zati asé, Borgo asé, héndilla Sammar gór ókkol asé, bicí Sammar gór ókkol báñgi diyó asé Butidong toónor mazé. Eçé de asé tará zai zaiyóre háiddo ókkol modot gorér, héndilla hosor modot gorér, tákibar neçibar zaga, ceça façi ókkol, héndilla zafaibolla hombol ókkol, héndilla boóut dóronor sá saman ókkol, héndilla Mog bagi ókkolé pablikore modot gorédde héçe añára Ruáingga honó kiyóre nodé de héndilla zana giyé. Tóile Mog bagi ókkolor kessú tariforé añárar Ruáingga midiya ókkolor don social midiyar mazé tulí dóre. Kiyá aññí giyói de haliya onoráre hoóilam, uggúa midiyattú héndilla Mog bagi edde ULA miliyóre uggúa añárar Ruáingga fua basaiyé hénkoi edde social midiyar mazé tulí dóijje, modot goijjé hénkoi. Toi aziya ítara añárar edún Ruáinggar gór ókkol báñgi giyói goi, aró héndilla Ruáinggar gór ókkol tará hári loiyé. Edún manúic besahára gorí félai de híin de tuáñra yar notulór. Ar héndilla Arkanor mazé añára añcthuwá zat así de héçe, uggúa zatoré bad diyóre aró háñttuwa zatoré tará modot gorédde, iínoré de tuáñra tulí nodórór. Iín Arkanor mazé hás gorí añára Ruáingga zati ibá hénde besakina ói zagói. Demakoré estemal nogoré, polothíkoré bec nobuzé. Etallá aziya añára eddúr tolat fori giyói, aró dukkót fori giyói de, kessú añárar elómdar ókkolór zoriya. Tóile añára faille Mog bagi ókkolé héndilla Mogór torfóttun 1000 luksán goijjé de yían añára dahá diyúm. Ekkán añáráre modotor bána lagaiyóre social midiyar mazé aiyóre duniyar muúntu hoóde, añára yíanoré tulí nodóijjum. Ó Ruáingga zati ókkol, hás gorí duniyar kúlor bútore zedún añár Ruáingga zati asó, onora fottí ekzone dua goró, Arkánor bútore zenín añárar mozlúm Ruáingga asé iínolla. Yíantu Allaró entehán iín, zór diyóre faní uçí boiyaré zedún manúic luksán ói giyói, zedún manúic besar ói giyói goi. Aziya 2 dinor zór nodedde, baade yó aijjó faní laimma no óiyo, e manúcor hána hoçé, táka hoçé, gura fuain suain asé, aró endilla iyóntun 2 háfta age añárar házar házar Ruáingga ókkol besahara gorí felaiyé, Mog bagi ókkole nizor górottu niyala de felaiyé ri. Tarár gór ókkolore hári loiyéri Mog zati ókkolore diyé, Cokto Copruttún endilla Mamra ikkattún Mog ókkol aníyori añárar Ruáingga zatire górottu niyala diyéri, tarár góror mazé asróy diyé de, índa asé Copru toónottú aní aní diyé de. Tóile añárar Ruáingga besahara goijjé de hín aró besahara ói giyé goi, besahara goijjíle hétara héndilla terfal loi bañcá bañdíyori rastar hañsar mazé, dhefar mazé endilla tákkil. Yala zóror zoriya héçe faní uçí manúic beggín rastar hañsa hañsa, murár hañsa hañsa ói zagói foijjé. Onorá zetará añár hóboror fúnor, onorá fottí ekzone dua goríba, hás gorí Mongdu, Butidong, Ratidong, e tinnán toónor mazé bicí górbari ókkol luksán ói giyói Ruáinggar, etará honókkantu aijjó modot nófa. Moge Mog zatire, oinno zatire modot gorér, Ruáinggare bad de félaiyéri. Endilla thaimor mazé don añárar kessú Ruáinggar ektivist goróiya ókkol, koumolla báfa sinta goróiya ókkole óde óde Mogor fokke hotá hoór, Mogore zita der. Zendilla arekkada hóbor fúañti hoói félai, zennán Copru mazé ekkada gáñthire héndilla Mog bagi ókkole berái dóri mariyóri, ziañta militari yó héndilla nozon dóri félaiyé hoór, ar gáñthi yó tarár ek dhoilla mikkáma tarár kobzar bútore góille goi héne hoór. Ze Copru toónor mazé tará hámla goijjé yían. Tóile zennín añára Ruáinggar hodún Mog bagir sófuthar naiwá, etará muthé hotá híin loi fous gorédde. Zendilla, iyóntu aññí kessú dinor mazé onoráre hoóat accílam, Mog bagi ókkole bicí zoborodos fiça hár, zendilla añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army yó taráre marer, héndilla militari ókkole yó háwai hámla gorér, Mongdut, Butidongor, Ratidongor, Cokto, Mamrat, héndilla aró boóut toón ókkolor mazé, fottí ekkán toónor mazé iyóntun militari ókkole háwai peleng loiyóre hámla goijjé. Tóile yiántu añára uzora gílam, héndilla zennín Mog bagir sófuthar ókkol asé, etará cuf mikkáma óil, zettór mazé giyóde haliya, héndilla Mog bagi ókkole zaiyóri e Copru toónor mazé ekkada gáñthire mariyóri nozon militari ziañta dóri félaiyé, aró héndilla militari ókkol dagiyé goi, kessú militari ókkol héndilla moijjé de asé buli hoiyóre héndilla Mog bagi ókkolor midiyattú hoódde dahá zar. Iín onoráre hóbor hoór hísabe endilla noó de, iín sóiyi sóiyi endilla ói, héndilla sóiyi gorí biccác zai nofaribá. Añára kessú hóbororé Bormár midiyattú loir, ar kessú hóbor Ruáingar midiyar, ar kessú hóbor endilla Mogor midiyar hóbor. Arkanor mazé zetúnot ze hálot solér, e hálotoré onorár muúntu tulí dóridde. Kessú information añára zenní Ruáinga báiyaindóttun Arkanor bútottu loi fari, iínoré onorá sóiyi báfe biccác gorí faribá. Zenní añára Ruáinga pablikóre zulúm gorédde, Mog zati loiyóre endilla Ruáinga kessú tabbe dalal ókkol miliyóre iín sóiyi. Zenná Copru toónor mazé endilla giyóde haliya, Mog bagiye hámla gorí gorí ziañta nozon militari dóri félaiyé, héndilla gáñthi ekkada kobza gorí félaiyé hoór, iín loiyóre tali maredde óde óde Ruáingaye. Tará hoóde saádde Mog bagiré hoñçá félaiyé hoóde Mog bagiré hom noçáijjo, tará yó ya mariyóre gáñthi ekkalla félaiyé wa. Gáñthi lo tuáñra, gáñthi noó. Fura Arkan level, Arkan hoóde éçe 17wán toón asé. 17wán toónottú tuáñra Mog bagi ókkole 14wán toónoré kobza gorí, kobza goijjó buli hoó zenín elan lamairé hoiyó. Tuáñra iínor mazé hókumot gorí faribá fán lane? Ar toó zodi ki faribá fán lailé hókumot buá goró. Dehó toó Arkanor hálot. Añárar zennó muthé ARSA asé, ARSA maredde héndilla marilé tuáñra Arkanor mazé hókumot gorí faribá fán lane? Yiáno ekkána gorí tuáñra báfi saiyó. Muthé feng, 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 feng Moge maijjé, Moge 1000 mori baade 10 zon maredde. Moredde híno saiyó, Zona zetará Mog bagir supporter asó, Mog bagir fokké hotá hoór social mediar mazé, guruf bát ókkolor mazé, tuáñra zo Arkanor mazé Mogor fúañti larái gorógoi. Jahannami mora mori fara fániri. Kiyólla bazi ókkol, Musolmanor feçot óiri, Ruáingar feçot óiri, Arkanor zobinor fodaci ói baade Mogor fokké hotá hoór. Moge onoráre añára báñi báñi hoóir, kúlasa báfe hoóir. Moge zibonor mazé, Arkanor mazé dec banaiyóre Arkanoré hókumot gorí nofaríbou. Añára taráre hókumot goittó nodiyúm de. Militari 2 bosór sóddiri, tuáñra ki hoór kene kene? Óde militari taráre cúzuk di raikké de, háñ, añára buzír. Militari taráre pawar diyé de hétolla tará larái gorí faredde, tará mari faredde. Tóile tuáñra buzódde militari taráre zaga yían de félaibo, yían gollot. Tará Arkanoré ekkán dec banai hókumot gorí nofaríbou. Ar militari diyé de óileyo añára taráre hókumot goittó nodiyúm. 1 mac zirai 5 din mariyúm, 2 mac zirai 7 din mariyúm. 7 dinor mazé tará zennín hókumot goríbolla zaga ókkol nal goríbou, iínoré fana gorí diyúm. Alhamdulillah, ehón añárár ARSA r báiyainde muthé átiyar loi guli mari larái gorédde noó saiyó. Eçé oinzol di be soler. Arkanor mazé ze tarár ekna guccí asé, onorá hás gorí Bútidongor de Ratidongor thoóntun fusár gorí sai faribá. Ebar mazé zennúa Junor 30 taríkottún endilla Jular 11 tarík foijjonto larái goijjé. Ibár mazé tará ki ki estemal goijjé? Arkan Rohingya Salvation Army. Tará muthé hátiyar guli loi zai maijjé de noó. Oinzole di híno maijjé de. Aijjó Mog bagiye ARSA powerful ógiyé de híyan pablikore nozana de saiyó. Ó Ruáingga zati ókkol, polotikore beci murot zai buzá foré. Añár Ruáingga zatiye polotikore nobuzé, só. Ebar mazé añárar ARSA r báiyainde larái goijjé de bec ísa oin loiyóre, yáni bom loiyóre, tuáñrare héddur buzái. Tóile Mog bagir honó uggúa midiyattún endilla hoiyé de asé né? ARSA ye añárare bom maijjé héen hoiyé de asé né? Nohó. Ki hoiyé de? ARSA ye añárar gáñthire guli maijjé, añárar gáñthir mazé git diyé, añára ARSA r gáñthire git diyóre maijjí, endilla be Mogor midiya ókkolottu hóbor hoiyé de asé de. Hétara uán nohó de kiyá? ARSA ye añárar gáñthir mazé aiyóre bom maijjé, main bom maijjé, at bom maijjé, bodda bodda tufor gula maijjé, hín kiyólla nohór hoór né? Mog zennín pablik ókkole Mog bagi AA re, ULA re sofot goré de asé, etarar dil báñgi zaibou buli, hímmot báñgi zaibou buli. ARSA ye de powerful óigiyoi héen hoibó buli, ARSA r power ore aijjó Mog bagi ókkole zahér gorí nohór. Iín ó bodda bodda polotik. Añára Ruáingga saiyó na, ezzon nomoillé yó hoóde tinzon cóhid óigiyoi, ARSA r fuain dua goijjó. Munafek híni munafeka. Moge honódin hoiyé de asé né, añárar edún manúic mori giyé héen hoiyé de asé né? Militari hoiyé de asé né? Nohó tará. Mogor mora militariye dahár, militarir mora Moge dahár. Endilla sóbut óde, yá añára Ruáingga zati héndilla noó. Añára Ruáinggaye agottún ítara ezzonó cóhid noóite beggún mari félai, hóde cóhid óigiyoi etozon. Ó bazi ókkol, dec nofaibá, koumor zodike endilla fétna górot táile, koumor bodnam koume goillé, koumor gusto koume háile, añára cánti óibar nái, añára cánti óibar nái, añára azadi faibar nái. Tóile aijjó cómo asé, zodike zodi faille, beggún ettefakor sáte koumor rastar uore ham goró. Añára endilla modot goríya noó de, añára Ruáingga zati, Malaysiar mazé, Saudi Arabor mazé, dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé hodún Ruáingga zati asé, añárattún agottún aró dhabol modot gorá cúru gorá foribó. Eén noóiyo, aññí 1 mace 100 thiañ, 200 thiañ modot gorí, 1 mace aññí 50 thiañ modot gorí, ibáye ham nodibó. Ó Ruáingga zati ókkol, aziya furá Ruáingga zatir muúntu añáttu hotá uán hoitó mone hoór. Añára ze thiañgún ARSA re modot gorír, hétara agor hé dún nái manúic, onorár muúntu añáttu kúlasa gorí hoói diya foredde. Tará manúic muthé hé dún noó, manúic zeto to fous ókkol barát asé. Alhamdulillah, Bangladec muhájer kempottún añára Ruáingga pablik hoicca fuain ziín asé, iín buzónor mazé aiccé, tarár laif hoçé, tarár zindigi hondilla, tarár azazi hondilla, tarár azazi hoçé. Tará iín buzí farer. Etolla fottí ekzon toiyar ór. Baade yó añárar Cék Burhán sábe yó odine dhak diyé toó. Aiyó, fottí ekzonolla añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr tonzimor zennán doroza asé, yián fottí ekzonolla kúla. Tóile zettór mazé añáráttu manúic ókkol bicí ói zargói, añáráttu modot ó bec gorá foribó. Añára modot gorí de híin loi, tará ki bát háibou? Tará ki loráilla sá-samana zuraibóu? Náki tará Mogoré maribóu? Añáráttu báfi saá foribóu. Aññí modot gorí de híin loi, hoddúr foijjonto tará muúmikká zai faribóu? Rohingya zati ókkol, títara zedún tuáñra modot gorór, edún tará larái gorédde, edún tará maredde. Eén noó de tará faáror bútore códori banaiyé de héndilla nái. Hétara sífuari gorí faittó bóli tarár thiañre tará baráiyeré ek thaimor mazé aiyéré mari faittó de. Yala añárar modotor zoriya, Ruáingga zatir modotor zoriya tará zeddúr samanare zurai fare, tará dola goríyóre, háidai basaiyóre dola goríyóre, tará zetodin larái goríbar mouka ó, etodin mare diya. Yián onorár mottú kúlasa báñgi didde kiyá? Añára age tará fous accíl de 12,000. 12,000-e añára baáttu dilam de thiañ, ibá loi taráttu soli faittó de. Aziya tará 12,000 nái. Aziya tará iyóntun 6 mac age óddo añárar Cék Burhán sábe 40,000 plas asé, fous ókkol Arkan Rohingya Salvation Armyr hénkoil. Tóile iyóntu 2-4-5 macor bútore Bangladecór kemottún házar házar báiyain faraiyé, alhamdulillah. Ehón laráir math ókkol toiyar gorér. Iyóntun ebbe ek háftar bútoror hotá hoiddé. Dhoóñr dhoóñr math ókkol, añárar fuaindóre, noya noya fuain farádde, iínoré trenin diyólla math ókkol tará toiyar gorér. Tóile manúic nofaráte bóli ki math toiyar goittó né? Añáráttu manúic beci óiye, ehón hóssa beci óiye, añáráttu modot ó beci ówa foribó. Ó Ruáingga zati ókkol, Bangladecóttu modot gorí nofaribó bóli héen hotá nái. Cúde Malaysiar gúne, Amerikar gúne, Saudi Arobor gúne, héndilla dhoóñr dhoóñr decór gúne modot goríbo, tuáñra modot nogoríba héndilla noó. Yar age añárar gom gom murubbi ókkole hoóil Arkanor jihador mutallek. Hondilla, Bangladecór kemor mazé 4 lak femili asé. 4 lak femilittún muthé tuáñra hoóde bát hoóde híntun eppaba eppaba soil dola goró Arkanor zobinolla. Ek dinor mazé 4 lak faba ek femilittú eppaba soil óile. Tóile tuáñra muthé hána modot goittá bóli decór baáror kúlun thiañ dedde, iín loi hátiyar loi añára boóut age muúmikká zagi faittám. Ruáingga zati ókkol, muthé dhoóñr decór gúne modot goríbo, tuáñra modot nogoríba héndilla noó. Añáráttu fottí ekzonottún, fottí ek femilittún, fottí ezzon Ruáinggattún modot gorá foribó. Ze ze torika loi fare hé torika. Thiañ di faro, soli faro, dáne faro, mukké faro, zubane faro, hotá hoi faro, larái gorí faro, hátiyar di faro, ze ze torika loi faro, modot goró. Añára modotor zoriya añára muúmikká zai faijjúm de. Añára endilla noó de, Arkan Rohingya Salvation Armye berá dóri Mog bagiré aziya 11 din, 12 din foijjonto maijjé, añára dec fai félaiyum héndilla noó. Añára 12 din mari faijjí, 11 din mari faijjí, Allattá mazé ki aró 11 din maittam kiya? Añára dec eddók loi félai faittám. Añára eddúr zurai nofarídde. Añára Ruáinggar modot homi giyói de, añárar dilor bútore fétana toiyar zargói de, nize azazi tuwai félaidde, ar ekkaná gorí ela Bangladecór kemor mazé asó azazi tuwani notuwair. Bangladecór kemor mazé aziyar nam nohói, kessú kessú kemor mazé zennín mazí ókkol asé, ehónor thaimor mazé iyóntu 5 mac, 6 macór gái, 7 thiañ, 8 thiañ, 10 thiañ, ar kissú kemor mazé 12 thiañ, héndilla dolal racón ókkol der. Tóile zettór mazé 7 dolal gorí félaiyé, manúic ekkana tonkis mikká mogil giyói, kessú añárar murubbi ókkol miliyóre duniyar hañsé abas hín tuillé. Tóile dahá zadde iyóntu 2 mac iínor mazé bóle abar ze tarár 7 thiañ dito, e tará de asé 8 thiañ, 9 thiañ endilla goijjé. Endilla gorí baade yó ze tará mazí asé, hé tará bec dedde íba háfeler. Añára Ruáingga ekkaná gorí pawar failé murdar horódde kúli háfele. Ze tará háñt dóla iyóntu 5-6 mac lóti háiye, hondilla tonkis gorí soli aiccé Ruáingga. Toi ói, yá zettór mazé duniyar hañsé kessú rikuwes gorónor zoriya, endilla Cinattú kessú modot goijjé, endilla Ostreliyattú kessú modot goijjé, endilla oinno oinno decíyo kessú modot goijjé de asé. Ín loiyóre mila zulaiyóre taráre ar 1 thiañ 2 thiañ gorí dolal baráiye. Baráiye de híba pablik foijjonto foóñsito noder. Óde óde mazí ókkole háfeler. Tóile aziya hotá yiánoré cuba raká foredde kiyá? Kessú hotáre sosiyal midiyar mazé aiyóre hoói nofaré. Aró zulúm bec goré dé mazí ókkole hétalla. Hás gorí añár bidiyó gán zodi ki héndilla dhahañt mazí ókkolor hañsé foóñse dé óile, tuáñra úñciyar. Koumor gustó naháiyo, gorifor gustó naháiyo. Tuáñra foóila lóti aziya 7 mac óigiyoi racón homaiyé dé. Híya lóti tuáñrar racón óde óde 12 thiañ asé. Tuáñrar añs fañsór gún óde óde 12 thiañ asé. Tuáñrar egna guccír gún óde óde 12 thiañ asé. Nodódde haré? Goribfúnoré. Fara hattú bec lor? Goribfúnottún. Kiyá? Arkan Blood aijjó néki yían? Yían Bangladecór kemp. Tui zendilla nodódde híte héndilla. Thaimor uore dekón noni, iín aññí koumor muúntu kiyólla hotá iín tulí dóra forer, yíano onoráre kúlasa gorí di ekká gorí aññí. Kemor mazé endilla kún haráfi, maramari, háçaháçi kiyólla ór? Deikkó né tuáñra? Giyói de hailla mari félaiyé ezzon, híyar age mari félaiyé ar ezzon, híyar age 10 zon mari féler, fañs zon mari féler. Iín de asé oinnaiyar zoriya héen goijjé saidde. Oinnaiyar zoriya. Kiyólla ezzone ezzon oinnai gorór? Maincóttun boddac nuaiyé de thaimor mazé 100 bosór, 1000 bosór ziyól maribó héen goillé boddac nuailé gorí félaibó. Koumoré kiyólla sátor? Búta dór mazé dhári uçíle ekku kufe haçi zagói héen hoór noni. Mazí ókkol úñciyar. Ek ek kemor mazé ek ek dhoilla sistem loi manúic ókkol mari féledde, iín beggín dahá zadde, oinnaiyar babute manúic maredde. Mari thatthir gañsor mazé golai der, mari hoborostánor hañsar mazé félai der. Iínor guijja átai sailé ze moijjé tar 98 parsent tar hosúri, utar 2 parsent te mari félai de híyan muthé. Bicí maincólla añára héndilla information añára tuwai saiyí, detail tuwai saiyí. Uggúa manúic mari félaiye, kiyólla mari félaiye de yíanor sábut añára bicí tuwai. Noóile súnna gín kiyólla manúic uggúa mari félaito héen koi. Toi añára barbar lot fai de ze mori giyói tar hosúri bec. Hítar oinnaiyar zoriya boddac nuwai mari féle de. Ezzonor biçi loi ezzonor duñrer. Barbar maná goré, biçiye no maner, uti alga beçaiye no maner. Boddac nuwaiyer zaiyóre mari de félaiye. Zoço zoço 10-20 ókkol mari de félaiye. Iín kemor mazé kiyólla goródde? Hás gorí mazí ókkoloré úñciyar gorí dir. Tuáñra mazí ham faiyó de, eén no de, tuáñra uggúa baccá ham faiyó, raza ham faiyó, héndilla no. Mazí mani mazí. Muthé tuñí uggúa hétara zimmadar. Tuáñrare racón tuáñrar átor mazé aiyér, honókkata dilé tuáñrar átot de, tuáñra borasára gorí diba. Oinnai gorór héen goillé e pablike ar oinnaire boddac no goríbo. Eddúror mazé úñciyar óile óiliya, ar zodi ki úñciyar no óiye héen goillé, barbar kemor mazé ze hálot soler, hálot ibá mozin insáf ói zaibói. Ruáingar bisar yá Ruáingaye goríbo. Añára dhak di dhak di hoói, ó Ruáinga ókkol, Bangladece bisar gorí nodibó, ICC, ICJ e bisar gorí nodibó, kulatammaga duniyaye bisar gorí nodibó. Añárattún ehónor thaimor mazé fottí ekkada bisar, nizor bisar nizottú gorá foribó. Oinnai ar boddac gorí nofaijjóm. Ze zulúm goríbo gorók, zulúmor bodola zulúm soli zaibói. Acá gorí de onora eddúr ma buzí faijjó, bidiyó lamba ói zaibói, aññí aziyar bidiyóre eddúr túra diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyóre hámic kom soó ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.